Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, ég sagði að það hefði verið svo kalt í morgun að mér langaði eitthvað suður og þess vegna fékk ég Þóri Jónsson Hraundal til að koma hingað og tala Al-Andalus sem á Íberíuskaganum, eða ekki? Jú. En nær það ekki eitthvað yfir sundi líka til Marokkó og svona, eða þetta bara það sem að tilheyrir? Já, til Al-Andalus þá tölum við yfirleitt svona, misjætt eftir hvað öld við erum að tala umfang þess, en svona þegar það stærstað umfangi þá nær það yfir nánast allan Íberíuskaga, þar sem að í dag eru Portugal og Spánn, nema kannski svona þetta svona norðvestur hornið þar sem Galícia í dag og svo nyrstu héruðin Astúrías, Cantabria og þar. Það var aldrei sama ríkið sem að náði yfir sundi til Marokkó? Nei, en á tímabili þá réðu sko sömu hópar, Marokkó og jafnvel hluta af Alsír og svo aftur Íberíuskagann, þar að segja þegar að múslimar á Spáni komast í hann krappan þá leituðu þeir stundum suður á bóginn eftir aðstóð frá svo kalluðu svona berba veldum, Amasík veldum eins og þeir kalla sjálfa sig, Amasík ekki berba, og það þegar við erum komin svona sent á 11. öld, 12. þá sjáum við mikið af þeim og þá eru þeir kannski að stjórna einmitt veldi sínu í Marokkó og á Íberíuskaga og jafnvel austur eftir Norður-Afríku. Já, það svona hópar sem að rætur svona kannski í fjöllunum og svo fólk kemur frá ströndunum verður værukert og spillist og svo 300 ára fresti þá kemur fjallafólkið og nær aftur völdum. Já, það er kannski nokkur einföldun en jú, hluti af þessum þjóðum af sunnum, eins og segi, þessum Amasík þjóðum sem við köllum yfirleitt berba, hluti af þeim koma úr Atlasfjöllunum í Marokkó og sumar þeirra jafnvel enn sunnar að. Þannig að þetta svona munstur sem endurtekur sig svolítið, það streymar svolítið frá þessum suðurhluta Marokkó, norður á bóginn og svo yfir sundið. Það er náttúrulega mjög stutt á milli. Þú fer frá Ceuta í Marokkó yfir til Gibraltar, þetta er í dag, ætli þetta sé í dag eins og hálfstíma sigling eða eitthvað svoleiðis, sko. Það er ekki margir kílómetrar þarna yfir, þannig að leiðin er frekar greið þarna á milli, sko. Og gríðarlega mörg tækni til að sigla þarna yfir verið bara svo lengi sem að við munum. Já, líklegast, sko, og enda sjáið fólk, sko, ef að fólk ferðast Marokkó, kannski norðurhluta Marokkó og svo suðurhluta Spánar, þá er ákveðin speglun í arkitektur og hinn og þessu og menningu, tónlist og hinn og þessu og matuð þetta líka, þannig að það er náttúrulega á sér mjög langa sögu. Herðu, þú ert miðausturlandafræðingur, lektor í miðausturlandafræði. Man kemur stundum hann Kjartan Orri Þórsson og tala Íran. Akkurat. Og við heyrum stundum í Magnúsi Bernhardsinni sem er mikill fræðingur í þessum málum, að tala pólitík. Þú ert ekki í nútímapólitíkinni? Nei, ekki mikið, ekki svona daglega, þó að auðvitað það er kannski ekki svona með auðangar að gresja af miðausturlandafræðingum á Íslandi, þannig að maður kannski þarf að stíga stundum inn í málefni sem að maður þarf þá að kynna sér bara kannski sérstaklega svolítið, en nei, ég er svona í grunninn miðaldafræðingur með áherslu á miðausturlönd og rannsóknarefni mitt svona að mestuleyti er í rauninni arabískar frásagnir, miðaldafrásagnir ferði víkinga í Austurveg sem að bara á víkingaöld 9., 10., 11. öld fóru og voru gjarnan mjög austarlega við Volgu og Kákasus og jafnvel alla leið til Bagdad samkvæmt einni heimild. Þannig það er svona leiðina alveg Svartahafsleiðina að maður geti séð fyrir þess að það fari ekki Miðjarðarhafið og ekki Miklagard en þeir fóru eiginlega austar en það. Já, í rauninni og austur eftir Volgu og svo byrjar Volga að snúast hún beygir svo suður og það er þetta sigla Volgu í rauninni allavega út á Kaspíahaf og yfir Kaspíahafið og þaðan í rauninni eins og ein heimild frá 9. öld lýsir að þeir hafi farið að úlvalda með baki sko frá suðaustur hluta Kaspíahafs og allar til Bagdad að selja vörur sínar. Það er mögulegt, já. Þannig að þetta er svona það sem ég hef svona mest verið að fást við. Að skoða víkingaöldina frá sjónarhóli í rauninni, já. Austurlanda. Já, það eru svona ákveðin flokkur af heimildum
skrifaðar í Bagdad aðalega, 9. og 10. öld, landafræði lýsingar og svona í rauninni hálfgerð svona antropología, sko, það er að segja svona lýsingar á þjóðabrótum og fólki sem býr hér og þar og inn í þessum bókmenntum lenda víkingar sem er reyndar kalla Rús, sem er önnur saga og lengri. En það eru þó nokkuð til af heimildum ferðir víkinga í austur og svo nokkrar líka sem lýsa strandhauki víkinga á Íberíuskaga einmitt. Nú við spyrjum náttúrulega bara eins og Íslendingunni, hvernig er okkur lýst þarna? Já, það er bara allur gangur á því. Ein mjög fræg heimild þetta er ferðasaga manns sem hét Ibn Fadlan sem að ferðast frá Bagdad og svona norðrabóginn svona á svæði sem í dag er svona á miðvolgusvæðinu, Tatarstan í Rússlandi, Kazan er þarna og þar hittir hann fyrir þessa Rús, þessa menn sem við teljum að séu víkingar og lýsir þeirra svona útfararsiðum og þeirra svona siðvenjum og hinu og þessu, þannig að hann er bæði, það er svona mjög blandað svona blöndu frásögn, sko, hann er bæði mjög hrifinn, sko, og finnst þessir einstaklingar bæði hávaxnir og tilkomumiklir en líka mjög, ógeðslega skítugir og illa lyktandi og lúsugir og þannig að það er svona mjög blandað, sko, en við fáum því miður oft ekki neitt sérstaklega ítarlega lýsingar. Þetta eru mjög oft svona einhvers konar grunnupplýsingar hvað er verið að versla með, hvar fólk er staðsett og svo framvegis. Þannig að þetta er svolítið púsluspil að koma saman einhverju heildarmyndum hvernig múslimi í Bagdad sá svona þjóð langt í norðri, sko, eða talsveit fyrir norðan. Norrænir menn fóru mjög víðar. Ég var að hlusta á mann segja sögur af krossferðum og ég skildi ekki betur en að þar hefði verið, sko, norrænir menn í öllum liðum. Já, akkurat, eins og málaliðar, sko. Já, eins og málaliðar, og í einhverju orrustunni það endaði með því að þeir sömdu bara niðurstöðu. Já. Því að þeir voru eiginlega miklu skildari heldur þeir sem að þeir voru að þjóna, sko. Akkurat, og eiginlega tóku völdin á þessu svæði. Ekki ósennilegt, sko. En þetta má við finna í Al-Andalus, í sögu Al-Andalus líka, sérstaklega þegar líður á að þá þú veist, í rauninni hver höndin upp móti annar í jafnvel meðal múslima og við sjáum að það er svona dæmið það múslimar fara að borga kristnum konungu fyrir að berja öðrum múslimum og kristnir fara sömuleiðis að þannig að þetta er miklu svona meira svona grásvæði, miklu rauninni flóknara ástand heldur en bara að það sé kristnir og múslimar eða víkingar og hinir eða þannig að þetta er allir gangur á þessu, sko. Ég held að við og hinir. Akkurat, sko. En svo lína er ekki alltaf hrein. Nei, nákvæmlega, tækifærismennskan En okkur er fórst að skrifa Al-Andalus sem er ríki múslima í Evrópu. Já, einmitt. Ég má kannski segja svona hugmyndin að kveikna einhver leiti. Ég var sjálfur í námi á Spáni í arabísku og hebrísku kringum síðustu aldamót og og þá í rauninni kannski kveiknar einhvers konar meðvitund þessa sögu og en hún var ekki kennd í því námi sem ég var og í rauninni mjög lítið talað hana og svona þegar líður frá þá fór mér að finnast alltaf skrýtnur og skrýtt að hvað var lítið talað þetta efni og svona þegar ég fór að skoða þetta betur þá sá ég að það er kannski bara alls konar ástæði fyrir því að þetta er í rauninni mjög pólitískt hlaðin saga á Spáni. Þetta eru sérstaklega í því andrúmslofti sem hefur ríkt í Evrópu og heiminum eftir árásirnar á Tvíburaturnana 2001 að þá er þetta mjög pólitískt hlaðin saga og ég finna að það gengur svo langt að í rauninni eru ákveðnir fræðimenn á Spáni þó þeim hafi fækkað sem betur fer sem að í rauninni nánast afneita jafnvel viðveru eða áhrifum múslima á skaganum. Það er svolítið erfitt, sko. Já, akkurat, þetta er nokkur hundur ár og byggingarnar standa ennþá. En þetta er svona þetta hefur verið svolítið flókið fyrir Spánverja ég tala aðra en Spánverja, þessi saga hún er jafnvel ennþá flóknar í Portugal. Ég held að það myndi ekki verið til að tala við það þar. Nei, akkurat, ég hef hitt portugalska fræðimenn
og rætt þetta við það og þeir í rauninni segja mér að þetta sé sko ef þessu haldið niður á Spáni þá er þetta nánast alveg kæft í Portúgal. Það er vissulega minna af minnisvörðum sem lifa eftir eða standa eftir í Portúgal en það er þó eitthvað af þeim. Og svo eru auðvitað öll staðarnöfnin sem að lifa eftir. Þau eru arabískum uppruna, bara orð eins og Algarve er bara komið úr arabísku Algarb sem þýðir bara vestrið og svo framvegis. Það er fullt af svona... Það lendir fólk í Faró eða ekki? Jú, það kemur af arabíska nafninu Harún í rauninni, sko, þannig að þetta er út allt þarna. Albufeira? Já, mitt flest þessi staðarnöfn sem byrja á Al. Svo austur Spáni er mjög mörg staðarnöfn sem byrja á Beni eða Ben. Svo Benidorm. Það er bara Andalúsía, sko. Já, Benidorm er arabískt, sko. Það er fullt af þessum staðarheitum sem við könnumst mjög vel við sem bara íslenskir. Við þekkjum þetta eins og til dæmis hérna á Írlandi að þeir eru mjög í erfiðleikum með víkingasöguna því hún er svo einsleitt, sko. Að það er náttúrulega víkingandi fóru ekkert, heldur runnu saman raunverulega við þjóðina sko. Og það er eiginlega bara rétt á undanförnum árum sem að Írarnir eiginlega bara ráða við það að fara að fjalla það sko. Já, þetta er mjög merkilegt sko, af því að við sjáum til dæmis þetta er eitthvað að gera með einhver element í þjóðarsálinni sko, að við sjáum á Englandi og Frakklandi til dæmis að sko víkingatíminn, hann er bara svona hluti af sögunni, bara þetta var svona og ekkert með það í rauninni, svo fyrir við til Rússlands. Og það er gríðarleg vandamál í rauninni að inkorporera það þá sko í rauninni, við þurfum kannski að fara aftur til stalinismann þar sem að sagnfræðingum var bannað hreinlega að sko lýsa sögu Rússlands öðruvís en þannig að þar hefði allt verið slavnest frá upphafi. Þannig að það er algjörlega svona ósambarilegt við það að einhverjir norrænir menn hafi ráðið yfir Kíev eða öðrum stöðum. Og eiginlega fæðing Rússlands og Úkraínu er eiginlega má rekja til norrænna manna. Akkurat sko, á einhverju leyti og já, það er mjög flókið og erfitt heimildalega séð en þá tengist það líklega, þú vilt ekki að það sé óvinna blóð í þínu eins og þess ég held að það ráði með Írana sko, að þeir vilja ekki að vera afkomendur víkinga og það er ábyggilega þannig að ennþá viðkvæmara í Spáni og Portúgal sko. Já, þetta er mjög viðkvæmt vegna þess að þetta hefur líka að gera svo mikið með nálægð Íberíuskaga við Marokkó og Alsír Túnis. Þaðan sem hellingur af flóttamönnum koma, múslimum koma enn þann daginn í dag og hafa gert síðustu áratugi. Það er að segja sömu leið og múslimandi komu 711. Þannig að já, þetta er mjög svona hlaðið þannig að þess vegna varst að nefna tvíburaturnana, þannig að þetta ástand er eiginlega verra núna þeir voru ekki að flagga þessari sögu á Franko-tímanum en ég að enn síður í dag. Já og nei sko, þetta er svona sko, nú standa Spánur, það er náttúrulega svolítið erfitt að fela þetta sko, Granada og Córdoba, þar sem að þessi glæsilega höll Alhambra og svo Moskan, þetta eru tveir stærstu ferðamannastaðir á Spáni í dag, 2,5 miljón kannski hvort stað fyrir sig á ári, þannig að Moskan alveg stórkostlega sko, stórkostlega að vera inn í henni já, og með þetta með dómkirkjunni miðinni sko og þannig að þetta kemur svona aðeins inn á því bókinni að þetta er svona ákveðin tegund af íslam sem að kannski, ef maður hugsa svona héraðsstjórnirnar og þeir sem ráða yfir þessum ferðamannastöðum sko að þú velur einhvers konar útgáfa íslam sem að er í lagi eða er fínt að sýna eða eitthvað þannig en síðan kannski eru múslimar sem búa, bara venjulegir múslimar sem búa í borgum kannski upplifa það að svona þeirra menning sé mjög lítinn hornauga sko. Og það er ágætis dæmi, þetta eru hátíðir sem eru gjarnan haldnar á Spáni til þess að minnast þess að kristnu konungarnir réðu niðurlögum múslima 1492 og þessar hátíð sérstaklega í Valencia héraði sem er mjög mikið aðeins þar að það er gjarnan enduð því að það var svona líkneski að Múhameð spámanni dreigði eftir götunum og sprengti loft upp í lokin sko. Og og þú veist venjulegu múslimum á þessum stöðum fannst þetta algjör svívirða og en það var ekki mikið hlustað á það en hins vegar sko eftir í því andrúmslofti sem var ef við hugsaum eins og Jyllandsposten teikningarnar og þetta
og þá fór að stað alveg bylgja óerða út allan heim sko og þá sko hugsuðu þeir þurftu kannski að breyta þessari hefð pínulítið til þess að ögriki öfgamönnum sko en þeim var alveg samum múslimanna sjálfa sem að skilur þetta er svona þú veist kemur upp ákveðin tvískinnung við notum þessa stórglæsilegu minnisvarða íslamska menningu hérna á þessum stað en þetta er svona val sko og í rauninni já, gríðarlega flókið val á vissan hátt því að þú veist með spænska þjóðar sjálfsmynd líka sem að hérna Já, og nú rann fólk saman á náttúrulega margar sögur trúskiptinga sem að kusu það að taka kristna trú. Akkúrat. Og nú erum við að lifum á tímum svona DNA og leita uppruna síns, er það ekkert vinsælt hjá Spánverjum í Andalúsíu að kanna uppruna sinna, það kemur náttúrulega kannski í ljós að þú ert bara 60% hérna frá Norður Afríku. Já. Eða meir sko ég veit ekki hvernig það er sko í Ítalíu þannig talaðu það er náttúrulega mjög nátengst í Ítalíu við Norður Afríku Jú, akkurat og múslimar náttúrulega réðu fyrir Sikiley og Suður Ítalíu á sín tíma sko en ég bara veit ekki hvernig það er með DNA-prófin en hérna það kemur ekkert óvart að það væri frekar óvinsælt að því að þetta er mjög relevant sko í rauninni og svo er þetta þetta líka ofið inn í stjórnmálaumræðu dagsins í dag þessi stjórnmálaflokkur Vox sem á uppruna í Andalúsíu Já, akkurat, af öllum stöðum sko og ekkert langt síðan hann var stofnaður í rauninni, ég man ekki hvað alltaf síðan mörg ár en hann hefur tekið upp þetta hugtak sko endurheimtina til dæmis það var líka flokkur í Frakklandi Erik Zemmour hann stofnaði flokk í Frakklandi sem heitir Reconquête sem er hægra megin við þjóðfylkinguna Akkurat sko og það er Hvað er það að endurheimta? Það er að endurheimta landið aftur má segja, það er að segja endurheimtin vísar í þessar herferðir kristnu konunga á Norðurspáni að taka landið af múslimunum og það er eitthvað sem gerist í rauninni bara á mörgum öldum, það tekur mjög langan tíma en það er það sem er vísað í þegar við tölum endurheimt en sem er þá að rekja múslima sem er hlutastlega ekki svo margir á Spáni eða Já, en þetta er þannig miðaldarsamhengi þá sko og nota það sem einhvers konar leiðarvísi fyrir hvað við ættum að vera að gera í dag sko. Sem er svona, gæti heita á Íslandi og eru bara svona krossferðir Já, og í rauninni þá yrtu þeir þetta, minni mig á þingi daginn að nú væri komin tími til að vísa öllum innflytjendum í burtu frá Spáni og ég held að vera að tala um einhverja 8-9 milljónir eða eitthvað svoleiðis sko. Þannig að þetta er algjörlega ógeranlegt, þetta er náttúrulega einhver svona tegund bara populisma. Myndu hrynja samfélagið? Já, vissulega sko. Ég lest greinar í El País að það síðasta sem ég las var að það vantaði sko innflytjendur á landsbyggðina af því að það var vandræði með bara rekstur á hjúkrunarheimilum og umönnun aldraðar á landsbyggðinni af því að innflytjendur væru mest í stærri borgunum eins og oft er. Erfitt að vera kannski eini músliminn í þorpinu það getur fyrir þannig að þeir voru að velta fyrir sig hvernig getum við náð innflytjendum út á landsbyggðina Já, akkurat ég er bara að taka þetta sem dæmi að hvað samfélagi er umvel að háð innflytjendum Absolutt sko og þetta er í rauninni fyrirbæri sem að Spánverjar þurftu að í rauninni takast á við líka eftir að þeir taka yfir Íberíuskaga 1492 þar að segja við sjáum að múslimar er ekki hræktir í burtu strax, múslimar eru á Spáni til 1614 og það hluta til að því að þeir báru með þessi svo mikla þekkingu á landbúnaði og akuryrkju og öllu þessu að það var einfaldlega ekki hægt að senda það á landi, þeir voru gríðarlega dýrmætir fyrir þessar stóru landeigendur og halda öllu gangandi og fyrir mataröryggi og þannig sko, þannig að þetta er svona svipuð áhugjefni, við þurfum á innflytjendunum að halda þó við viljum helst ekki hafa það. En ef við horfa frá Íslandi á Íberíuskagann að þá er tímabil Al-Andalús eiginlega blómatímabil skagans. Þetta er ekki hörmungatímabil. Já, það er upp og niður sko, það er svona upp og niður. Það má horfa á sögu Al-Andalús sem ákveðna svona kurvu, það er að segja við tölum um að múslimar
gerir strandhaug þarna 711 og eru konum með einhvers konar ríki kringu 750 og þá er svona ákveðin stígandi í því og hámarkið myndi ég segja væri svona 10. öldin og þá það sem við sjáum svo moskan í Córdoba fullbyggð, Medina Sahra, risastór borg fyrir utan Córdoba var kláruð þá líka og þarna eru 2 karakterar, Abdurrahman III og Hakam sonur hans sem að er rauninni nöfnin sem eru kennd svolítið við gullöld múslima á Spáni. Fyrir eitthvað stuttu síðar, bara 1030, þá Córdoba komin í rúst eiginlega. Og þannig að þetta svona, má segja að þetta sé svona ákveðin kurva sem hámarki 10. öld og svo smátt og smátt aftur en alveg fram á 15. öld þá lifir sko, en á hverju rís Granada. Af hverju rís veldi múslima? Það fór svolítið eftir hæfni stjórnenda og svona má oft sérstaklega þessi sem ég nefndi Abdurrahman III sem að tekur við 912 virðist hafa verið svona mjög einstaklega hæfileikaríkur stjórnandi sem að í rauninni Al-Andalus var svolítið erfitt að miðstýra því sko, þannig að hann náði að svona að hafa stutt í bandi og stjórna þessum héruðum mjög vel að því þetta eru gjöful héruð, landbúnað, það eru hafnir og það eru ýmsar tekjuleiðir. Þannig að það má segja að það hafi verið eins konar lykill að þessu. Hann átti líka mjög góð bara diplómatísk samskipti við ýmsa leiðtoga annars staðar í Evrópu og það er einhvers konar sambland af leiðtogahæfileikum og einhvers konar strategíu að búa til einhvers konar ró til þess að efla samfélagið fjárhagslega. Við sjáum það ef við berum saman við leiðtoga fyrir hann, þeir voru mjög misjafnir og jafnvel agalegir og illa til verksins búnir sko. Þannig að það má svolítið svona setja þetta á Abdurrahman. Þú talar tengsl við höfðingi í Evrópu en tengslinu líka náttúrulega til ríkja Íslam. Jú, akkurat. Ansi stort svæði Akkurat og víða mjög auðugt. Einmitt, þannig að við sjáum að þessum tíma þá í rauninni nær veldi múslima alveg frá Indlandi eða Indusánni og til Íberíuskaga í vestri. Þannig að það eru þetta gríðarlega stort svæði. Og aukast á innbyrðis viðskiptum líklega? Já, og sko það sem að, það eru mjög svona öflugar samskiptaleiðir, póstþjónusta öflug og annað, þannig að það sem gerist í Bagdad, það eru fljótt konar fréttir það í Córdoba og svo kemur upp í rauninni á 10. öldinni, þá eru Córdoba og Bagdad komin í svona ákveðin svona samkeppnisstöðu, hvor er meiri menningaborg, hvor er meiri höfuborg Íslam og svo framvegis. Þannig að og þá gerist það líka að það er ákveðin svona fræðabylting sem á sér stað, ekki svona aðeins á undan í Bagdad en síðan líka í Córdoba og innspýtingin í það eru klassísk verk á grísku og latínu sem að Aristóteles og Galen og Plató og öll þessi verk sem eru þýdd og svo útvíkkuð á arabísku og þau eru í rauninni í Al-Andalus, þar koma evrópskir fræðimenn og læra arabísku jafnvel. Til að hafa aðgengi að grískri menningu. Þessum upplýsingum og nýjustu framförunum í læknavísindum, skurðlæknavísindi, sótthreinsun, hitt og þetta sem að múslimar á Íberíuskaga voru mjög framalegi á þessum tíma, augnlækningar og fleira og þarna verður bara ákveðið trend, við höfum nöfn bara fræðimanna frá Evrópu sem fara til Al-Andalus, læra arabísku og flytja þekkinguna aftur heim og þessi þekking endar svo þetta best á endanum líka í háskóla sem voru síðan stofnaðir í Evrópu og svo framvegis. Þannig að þetta er auðvitað gríðarlega innspýting líka bara fyrir endurreisnin og allt þetta. Þannig að þetta er auðvitað mjög merkilegu tími. Svo þekking sem að varðveitt og bætt við í ríkjum Íslam. Já. En þetta er af hverju reisir þetta en af hverju hneigir þetta þá? Já, það má það er ýmsar ástæður fyrir því líka. Þannig að
á norðurhluta Íberíuskaga eru kristnar þjóðir að eflast og styrkjast og þar eru auðvitað ýmis önnur trend í gangi eins og krossferðirnar sem er mikil innspýting og í rauninni þessi hugmyndafræði um að í samfélaginu eigi bara vera ein trú hún talist ólík því samfélagi sem múslimarnir höfðu byggt upp. Múslimarnir voru með þannig kerfi að þú gast haft aðra trú, þú gast verið gyðingur eða kristinn. Það var ekki gott fyrir að vera fjölgyðistrúar eða trúlaus, en ef þú ert gyðingur eða kristinn þá gastu borgað sérstakann skatt og þá mástu frjálst til að stunda trú þína. Það er í svona einhverjum masa í samfélaginu og það er ekki alveg sama rétt og hinir. Nei, en sko við fjölmur dæmum það að bæði kristnir og gyðingar hafi bara farið metraðstegan og fengið góða stöður í Al-Andalus og það margir frægir fræðumenn, bæði gyðingar og kristnir. Þannig að þetta var kerfi, en sko þessi kristninkonungar í Kastilíu og norðar, þeir eru rauninni og þeirra svona kirkjunarmenn voru með aðra sýn á þetta að einhverju leiti allavega og þetta gerist þannig svolítið hægt þannig að það er bæði svona bland af einhverju svona trúarlegri hugmyndafræði og hugsjón að hér eigi bara að vera ein trú en á sama tíma við sjáum að Granada Emiratið fær að lifa alveg til 1492 og það er vegna þess að það var góð tekjulind þannig að þetta er ekki bara í rauninni hugsjónin sem ræður för heldur líka einhver svona praktík og svo gerist það einmitt 1492 það sama ár og múslimar eru sigraðar í Íberíuskaga þá fer Kólumbus til í Ameríkurnar og eftir það byrjar auðvitað gríðalegur auður að streyma frá Suður-Ameríku, Mið-Ameríku inn til Spánar þannig að þá eins og ég segi það má segja að Spánverjar hafi þá efni á að byggja upp landið bara á hugmyndafræðilegum ástæðum. Við sjáum það að það er sagt að fyrstu árin eftir 1492 þá hafi konungshjónin Isabella og Ferdinand lofað múslimum þeir mættu halda trú sinni. En svo sjáum við að bara strax 1500 þá er komin miklu meiri hiti, miklu meiri ofsi í það að sko það skuli ekki vera neini múslimar eða gyðingar á Íberíuskaga, að þeir skuli annarkvort snúast til kristni eða koma sér í burtu. Og hvað gerði fólk? Sumir snýrust til kristinna trúar og aðrir stunduðu trú sína í leyni, kannski einhver leiti eins og Íslandi, kannski nafninu til einhverja trúar. Já, kristnitökuna fyrir ekki hér? Já, akkurat sko, og það gekk svona fram eftir 16. öld og við höfum ýmsar heimildir það og í rauninni er ekki fyrir en 1614 sem að síðustu múslimarnir eru reknir í burtu. Þannig að þetta eru einhverju 9 aldir sem við erum með hópa og samfélög múslima á Íberíuskaga. Enda er það, við sjáum það náttúrulega í alls konar minnisvörðum, bæði byggingunum sjálfum en líka tungumálunu, staðarheitum og ýmsu slíku. En þú byrjar að skoða þessi fræði með því að skoða hvernig menn í löndum Íslam sáu norræna menn. Þú gætir eiginlega farið til Sikileyjar eða Konstantinópel eða eitthvað og fundið sko miklu meiri tengsl við norræna menn heldur en í Al-Andalus eða ekki? Jú, í Al-Andalus er það ekki svo mikið sko, en aðalega þessar heimildir sem að fjalla norræna menn eða rús í rauninni er aðalega skrifað í Bagdad sko. Það er frekar lítið, í rauninni mjög lítið frá Al-Andalus. Vegna þess að ég hefði áhuga á þeirri sögu. Og þú lærið þér þarna? Ég lærið þarna á ákveðna tilvík. Ég var í Salamanca inn í miðju landi svolítið. Þannig að þetta var einhvern veginn búið að svona leita á mig, skulum við segja, í þó nokkur ár. Og þetta er áhugaverð saga, bókin er mjög lítil en þetta er vonandi svona einhvers konar inngangur að þessari sögu og vonandi fær fólk meiri áhuga en ekki minna. Ég held að vanti sérstaklega mikið af stuttum bókum sögu, þar sem að sagan er dregin með svona stokkarlega stórum penslum
til dæmis eins og bara í Íslandssögunni að við eigum endalaust af svona það sem verður að skoða tiltekið tímabil en sko stóra sagan sem almenningur gengur með og oft gengið út frá því pólitík, hún bara Jón Aðils eða eitthvað, hún ekki verið endurnýjuð sko. Ég vil endilega sagnfræðingar skilja yfir sko stuttarsögur yfir langt tímabil á breiðum penslum. Einmitt sko, þessi bók þá kannski passar við þá lýsingu sko því að hún bæði mjög handhæg og létt, passar í passa bara í handtösku sko og frekar ódýr líka, það kostar einhverjum 3.500 krónur í bóksölunni. Sem miðað við árafjöldan og fleira sem hún þá eru mjög ódýr. Já, einmitt, árafjöldi sko per krónu mjög sanngjarn dýr sko. Herðu, en segðu mér að því að spyrja Miðausturlandafræði að því að þetta svolítið skrítið það þegar maður að fá svona menn hingað til þess að tala þetta. Og það svona, ég nefndi það við Kjartan held ég, að þetta verður svona svipað að maður fengi sko norrænu fræðing til þess að tala um yfirgang Trump á Grænlandi. Korrekt. Þannig að þetta svolítið svona, þetta ótrúlega breytt fræðasvið og... Jú, vissulega sko. Og eins og ég segi það kannski... í litlu samfélagi okkar þá kannski ekki urmull af miðausturlandafræðingum þannig að maður þarf kannski að gera fleiri en gott þykir og sinna svona hinn og þessu, það nú kannski bara líka the Icelandic way sko að gera allt mikið og svona. Þú lærðir arabísku á Spáni? Já, arabísku, hebresku á Spáni og svo fór ég til Englands í meistararnám í miðausturlandafræðum og kláraði þessu í Bergen í Núrei doktorsritgerð Það fer alltaf lengra frá Miðausturlöndum. Já, eitthvað svo lítið sko. En af hverju byrjaðir á að læra arabísku og hebresku? Já, það er góð spurning. Ég var í rauninni í Háskóla Íslands byrjaði tók BA-gráð í mállýsindum. Þannig að það voru eiginlega tungumálin sem svona heilliði mig fyrst. Og svo þegar ég fór í þetta nám í arabísku og hebresku þá vorum við látin læra sögu og bókmenntir og svona hliðraðist ég meira inn í sagnfræðina eiginlega má segja. Þannig að því nefndi norrænu sem náttúrulega byggirist á tungumál og menning og bókmenntum. Það er náttúrulega gríðarlegar bókmenntir sem að tilheyra þessari fræðagrein. Já, algjörlega sko. Er þá að tala um Al-Andalus sérstaklega? Og bara já, Miðausturlöndum og flestir ykkar hafa sko sogast inn í sko að þetta er menninganysla að setja sig inn í þessi mál. Já, akkurat sko. Algjörlega. Magnið af bókmenntunum náttúrulega alveg óendanlegt. Má segja sko. Þannig að og ég vil bara á Al-Andalus þá alveg ógrynni af verkum og engin leið að gera grein fyrir því auðvitað í svona stuttu verki en það svona eitt og annað nefnt. Já, en þetta eitthvað leyti heimur sem að okkur ekki beint svona aðgengilegur venjulegu fólk á Íslandi. Af því að þessi saga, henni verið ekki verið beint haldið að okkur. Nei, en það einmitt hins vegar svo að svona mig grunar að sko Nú veitum við það að það eru þúsundir eða 20.000 Íslendingar sem að fara og eyða fríjónum sínum eða eiga jafnvel hús komin nálægt þessum slóðum. Margir eiga 11 ára orðum? Já, og ég held að margir viti af Alhambra, Córdoba og þessum stöðum sko. Þannig að svona, já, ég held að fólk margir hafi einhverju hugmynd og ég veit að margir hafa bara mjög mikið áhuga á þessu efni. Ég kannski nefna það líka að auglýsa sjálf á mig pínlítið að ég verð með námskeið í endurmenntun Háskóla Íslands í mars sem 3 skipti minni mig og það rauninni bara upp úr þessu efni. Svo ég noti nú tækifærið. Takk að þér fyrir. Herðu, en við lifum tíma sem mikil andúð á íslam og svona megnið af svona útlendingandúð sem í Íslandi beinist gegn Íslam. Já, einmitt, sem á annar staðar. Já, og þú náttúrulega ert tengdur þessu menningaheim. Hvernig hvernig slærir þetta þig svolítið? Já. Þessu svona sín sem að fólk hefur á Íslams. Já, hún auðvitað mjög áberandi, þú veist, í grunninn þá myndi ég segja að islamofóbía væri bara eitt stærsta vandamál sem við stöndum fram fyrir í dag. Því að hún hefur svo neikvæðar afleiðingar á svo mörgum sviðum mannlífsins. Það eru margar hliðar á þessu sko. Við höfum fólk sem að talar á ákveðin hátt þetta fólk og þessa hópa en svo gerist það jafnvel þegar fólk kynnist kannski einum einstakling
að þá hann ekkert þannig sko, þá hann alveg frábær og allir hinnur þannig að þetta svona Þannig þú breytir ekki afstöðunni til fjöldans þótt að þú raunverulega kynnist Nei, þá verður til svona einhver svona exceptionalismi þar sem að þessi manneskja undantekning frá reglunni sem það, en sjáum það líka fólk sem býr í Miðausturlöndum með ferðast eitthvað svoleiðis, það berði í öllum tilfengum sem ég hef heyrt góða söguna og þetta er þetta bara venjulegt fólk eins og við þannig að já, en þetta er því miður svona Ræturnar mjög fast í okkur þessi Ræturnar, að þú nefndir þarna hefði verið svona breyting við tvíburatunnana, en þá var þetta með George Bush var ekki lengi að taka upp orðfæri bara krossferðana. Akkurat. Þannig að sumuleyti eru ræturnar bara í sögunni sem þú ert að segja þarna, þegar Al-Andalus að falla. Já, ég meina það má rauninni sko fara alveg lengra aftur sko, að í rauninni þegar að Múhameð kemur upp sem Múhameð söguleg fígúra var til og þegar fréttir af þessari nýju trú fór að berast jafnvel bara ennþá á 7. öld til Evrópu 8. öld þá er strax komin svona ákveðin gír og við sjáum þetta frá eftir öllum öldum við sjáum þetta í kirkjulistaverkum og í bókum og hinn og þessu sko. Og óttinn við múslimann. Já, akkurat. Sem er kannski líkt og bara ótti bandaríkjamanna við svartamannin sem er eiginlega gegn sósa í samfélaginu. Já, akkurat. Óttinn við að hann rísi upp og taki eitthvað af okkur. Akkurat, sko. Við erum einhvern veginn þannig afstöðu til múslima. Já, ég held að það gæti vel verið og þetta blandast inn í þetta bara einhver svona komur að segja svona colonial guilt eða eitthvað sko. Við vitum að við erum búin að arræða eða Evrópa er búin að arðræna mikið af þessum löndum aldaskeið en þetta er eitthvað svona sem er í rauninni aldagömul stundum var þegar ottomanar eru við borgarmúra Vínarborgar og það eru svona moment þar sem ótti Evrópumanna við að múslimar sko færu lengra inn í Evrópu hann er ekki alltaf bara gripur og lausu lofti hann verður þannig þau í dag eða skipt út það er svo önnur það er bara miðalda hugmynd sem að gengur aftur já, akkurat en sú hugmynd er þetta ekki á neinum grunni reist ég held að múslimar í dag séu einhver 5% ég þori ekki að fara með það en Evrópumanna þannig að ég held að við ætti að náðum upp í kannski 1,2-3% á Íslandi og múslimar eru samofnir sögu Evrópu, þeir eru ekki nýkomnir hingað, þeir eru búin að vera í mörgum löndum hérna, Englandi, Þýskalandi, hér og þar alda skeið, sko, Fraklandi þannig að þetta er ekki eitthvað sem var að gerast bara, sko, á þessari öldið að síðustu. En þessi ótti, ég manna þegar var fólk sem var með tjaldbúðir á Austurvelli var að berjast fyrir því að stjórnvöld myndu aðstoða við að heimta ættfólk sitt út úr þjóðarmorði sem er nú eiginlega margir ætti að bara skilja eitthvað verður maður að gera í þeirri stöðu. Já. Að þá tók maður eftir því að ég fylg bara sko palestíski fáninn á Austurvelli margir upplýðu það sem eitthvað óhreint svo það væri bara eitthvað ótrúleg ógn við bara lítinn fána og líka bara tilveru þessa fólks og ég held að nú þá verandi ég held að það verið forsætisráðherra það sagði þá sko að það væri eiginlega verið að spilla Austurvelli með þessu. Akkurat. Mér líka að hugsa að þegar sést hópur múslima vera að biðja það sem að gera því svona í takt höfum að tilfinninguna að margir í Evrópu upplifa það sem einhver ógn í þessu þarna er einhver hópur sem að beygja sig í takt og er þarlandi minni svona einstaklingar heldur en við erum líklegri til þess að hlýða einhverju utanakomandi þannig að þessi svona óttin við múslima mannin en fyrst og fremst maðurinn er ótrúlega inngróin inn í kultúrinn okkur. Já, við sjáum þetta gríðarlega mörg en þetta má líka hafa í huga að sko áróður sérstaklega þú veist eftir seinni heimsstyrjaldi eða eitthvað slíkt og eftir stofnun Ísrael hefur líka náttúrulega verið algjörlega sko gegnum sýrandi og á vissan hátt er grundvöldur tilvistar í Ísrael áróður gegn Arabum. Þannig að þetta er auðvitað bara sem að sko núna nokkrar kynslóðir hafa alist uppi og það er ekkert og þetta er auðvitað eitthvað sem að í rauninni gegnsýrir ekki bara í þessum
augljósu fréttaflutningi eða eitthvað svoleiðis, heldur líka bara í afþreyingu, í kvikmyndageirinu auðvitað í Ameríku og þetta er svona Vondikallinn er gríðarlega, já, akkurat, hann er allavega með hreim, sko. Já, en stundum er hann Rússi. Akkurat. Smá tímabil hérna í anstöðinni við apartheidstefnuna í Suður Afríku var hann með suðurafrískan búarem. Einmitt, sko. En yfirlega en svona undan oftast er hann múslimi. Það má. Þannig að þetta er mjög víða, sko. Þetta er mjög sterkt afl, þessi áráðsvél, og ekki auðvelt að, og í rauninni bara á vissan hátt skiljanlegt að fólk hafi fordóma þegar maður hugsar það á þennan hátt, sko. Að fólk þá í rauninni bara ákveðið fórnarlamb þessar áráðsvélar og það er bara í rauninni merkir það að hún virkar. Þessa áráðvél. Og við ætlum að gera ráð fyrir því sem eru alin upp hérna að við erum uppfulla fordómum sem við ætlum kannski að horfast í augu við. Algjörlega. Eða ekki. Herru, gaman að fá þig hingað í spjallum bókina þína og til hamingju með hana. Þórir Jónsson Hraundal. Takk fyrir það. Takk fyrir mig. En við ætlum að halda þín áfram. Ég man ekki alveg hvað er á dagskrá næst. Það er eitthvað skemmtilegt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is